Tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur? Men to mula nyaksiang tempat tidur kén pelangkiran kén sing ada nyaksiang. Oh, tempat tidur? Oh. Saksi bisu. Bener. Bisu ada gempa ditu tawang masih, oh. Lokal lah. Ah? Aborsi akhirnya. Ada. Ada yang nyagak baik perot sih kesangsot. Adi galak-galak itu, adi. Mara cang idang bangun, kupat belas lemeng sing bangun-bangun sih. Ah, sing yuk, aborsi yuk. Sing, anak yang beriman namanya. Insya Allah. Insya Allah. Inggih. Astungkara. Ya nyama kau, insya Allah ragu umat Hindu astungkara. Kita NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, mari jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Oh, Dharma Wacana nih. Apa tuh? Apa tuh? Ting ting nih. Ting ting. Aduh, lain sama tukar. Dong, dong. Tadi nganggo gitu nih. Rok pasti. Arin ratu ini tumasang ratu kene pasti CO menyamar nih. Iya. Ya, dan lah anak gede. Meniki di Ini sing dados angin. Rok penyeruane ada pemancing aja. Aji reksen ben aku ben. Adi gede kene di. Mana nih? Apa tuh? Apa ada nih tuh? Penyaplokan. Aduh, ageng. Tuh madan BH. Coba ki. Ini baju kecil katanya nih. Baju kecil kan? Ah, mukutang. Kéngkén. Ada. Ada mondo suba stroke polon caine. Hah? Ada, bareng aja ke rumah sakit. Ada. Ada. Cara nalua na, cara cécék kebes polon caine. Sangkal pebedikan. Yang tekan, yang tekan, Ratu. Nah, jadi yo iki carane nih. Kisedan. Ali yang UGD nih. Ayo. Ada. Ren. Yang apa itu kudu? Kéngkén ja bagus tukang suling ja gujuh maksudnya. Cici wi wi, cik udah apa? Sing semua pada bos sareng sami. Nggih. Malih DGL polih ngibur masyarakat. Titiang aturang suksma penonton penuh niki sareng sami. Niki ciri masyarakat Bali sampun ngajegang melestarikan, ayo nonton titiang suksma. Tiap tahun wénten drama, ring Ayodya wénten, niki wénten, suksma jak nonton sareng sami pang jak lestari budaya. Yén punya kéné demenan deh ngigel. Misalkan, ya ben ada odalan aluh demen san. Tidak nganti saput ya. Mangkin penyakit liu sajan. Tiang kena 61 penyakit. Umur mara 60 pun 61. Penyakit tujuh. Mobilé pelih beli. Harusné mobilé luungan bakat Feroza beli. Perot satu. Ada yang mau Jazz beli nomor suun, bukan Jazz baik sih gini. Ini kemudian pican Widi, pabekal hidupé papat, suka duka lara pati. Itu mawinan iraga tetep syukuri, bersabar. Mojo gitu. Tiang pamekas niki dados parekan di Sumiantara. Puak! Puak! Boleh. Puak! Weh. Puak! Eh, Gaji. Yang sing angselan pelih. Begitu. Puh, makalingan jangan leci. Apa? Makalingan. Memang dosan tuh. Ciri munyin Bangli makalingan. Mana tu ni? Ida-ida alih cang ci sing tepuk. Adi bisa. Cang ida tulung ke ci. Apa ida? Eh, ci kan Gunawan. Nggih. Cang kan jomblo ni. Wis segan. Jani cang matakon ke ci, ci mak panci dua. Kéngkén carané ngalih nak luh. Oh, kena sini ke ngalih kurenan. Gua gelo jomblo. Jani ci ngurin ci. Apa tu? Ida dané masyarakat dini di Suniantara. Nyén jomblo nu truna sing ngelah kurenan cang mang teori. Wai cing lah resep. Resep. Apa tu? Pelajarin ibu bahasa Inggris. Bahasa Inggris amun? Mapetekan uli 1 kadi 10 aja pasti maan cewek. Engkén to modélé. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Jeg maan, jeg pasti ngantén. Hebat. Minyak cang yén suud ngayah di Suniantara untuk bukan cewek. Oh. One, two, three, four. Tapi ada pakai one, two, three, four, one, two, three, four. Maan cewek. Maan, belungan batu ada bungut sini. Mencing orang kéto koné. Setiap cewek, wah, itu pada jelema bodoh, nih kaplok. Sing satu-satu ada artinya. Sebab besik sing cuma tepuk jawab, waduh, sih. Oh, besik-besik. Satu persatu. One. Wantah Hadi demenin beli. Oh. Two, sing ada ané lénan duén Adi. Yan cang tambah two bensik. Apa? Pangénggalan tunggingan. Wadah. Mensiknya bin tambah two bensik. Apa? Tumpel. Nih, yén bo ajain, masa baru kenal bo tunggingan, ada tunggingan jit panci kada ji. One, two, three. Seriat-seriut kena beliné sing idang pules peteng ning ngenahang idi. Tawang cang tu. Engkén. Pasti tensin ciné turun. Tadi turun. Wan seriat-seriut tu gerang biang ibu kampil. Gerang. Oh, cing itu sate kambing. Begitu. Tu biang ibu pang sing seriat-seriut. Seriat-seriut tu artinya sudah di pidamang masih yo tepuk, kedatang yo tepuk. Oh. Seriat-seriut tensi meneh. Oh, tu ulian kéto tu. Sri. Sri. Po. Po. Pongah juari beli orang cinta kin Adi. Kalau cinta sudah melekat. Ai kucing terasa coklat. Ada. Dia ada nih. Bin mani jumah ci di Bangli dia coklat ada apa? Apa ada? Tai cicing atau gantung? Ai ngai gén ci. Cinta. Cinta. C-I-N-T-A. C. Ciuman awalnya. Wih. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur. Mentu melu nyaksiang tempat tidur ken pelangkiran kan sing ada nyaksiang. Oh, tempat tidur. Oh. Saksi bisu. Bener. Bisu ada gempa di Tawang masih yo. Lokal lah. A. Aborsi akhirnya. Ada. Ada kan nyaga baik perot si kesangsot. Adi galak-galak itu, adi. Baru cang idang bangun, ku 14 lemeng sing bangun-bangun sih. Ah, sing yuk aborsi yuk. Sing A, anak yang beriman namanya. Insya Allah. Insya Allah. Inggih. Astungkara. Ya nyama kauh, insya Allah raga umat Hindu astungkara. Kita NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, mari jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Oh, Dharma Wacana nih. Tuh, baik. Paitungané besikan. Paitungan besikan. Pang mabesikan, pang nyidang dadi somah, somah, seumah, satu rumah, sing dadi nolih rumah orang lain. Sing dadi, kecuali kepepet. Ada. Po. Po. Baik. Baik. Sik. Sik. Sik-sikané tolih. Ada sik-sikané tolih. Mulus apa sik? Pang sing cara sesengah kacang goreng muada karung. Artiné? Bangkiang goreng jit burung. Ik, in. Six seven. Seven. Sepan-sepan beli ngelus celana. Ada. Mara kenal cewek kamu ngelus celana tuh. Mara tepuk bu begitu, sepan-sepan ngelus celana kadén ci ngudiang. Mengudiang tuh. Kan ngenceh. Ada. Oh. Sepan-sepan beli nganggurin adi kemulih adi ni. Oh. Seven eight. Eight. Egolan bangkiang adi ni, makada beli goyang lidah. Nine. Nanang tuh mesti ngidang. 10. Tensi beliné naik turun. Kasar bu tensi naik turun, asam urat pasti kumat, I Wayan Bongol, seret, jaga, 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 jaga. Bas lantang teori. Ngenceh, ngenceh, kadén ci ngudiang, kadén ci. Bas lantang teori ci mau pait. Begitu? Ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali bisa. Bahasa Bali. Oh, ada teori lebih simpel, pang bawa. Bahasa Bali. Ah. Suno Surotabio. Ah. Igisnya nggak nas bagus nih. Anggon ci gaé nasnya. Jegret. Padahal sing ngigel kesangsot. Kalah, kalah. Kepiye tuh? Gigi. Pero. Meklenyot nih. Ini bung idang cang mejujuk sih. Aduh, kok tawang sakit delik aja ibu cuma. Suri lu, suri. Nyajang-nyajang, sanagat kecuali pamor. Terus pamor. Apa ya, harus pamor? Pamor tuh apuh. Apuh. Apuh, hapus. Hapus. Hilang. Hilang. Apa hilang? Apa nih hilang? Sor singgih baso basito nih hilang. Itu bagus hilang berarti. Subang sotang itu jabu. Saja mesti teori apa cing lah. Koci bahasa Inggris, cang bahasa Bali. Jadi cang itu senggak-senggak cing sakit bahasa itu. Aing tuh sing. Yén cang. Hah? Pang simpel A I U E O. Woi, aluh yén gitu. Aluh, eh? Yén sebilang. Oh, yo, yo, balik ke sini. Adi gitu. Bilang ada cewek, A I U E O, A I U E O. Kita wangkan daya ki. Kan balik ki. Ait daya ni ya. Macam orang-orang wantu cing balik baru oh sedih. Oh, oh. Aduh. A I U E O, mana lu? Ah, nah, tapi besik-besik masih artinya. Ah. Ah. Alin-alin calon somahé. Oh. Pang tawang bibit bébét bobot. Pang sing cai ngalih somah. Hah? Nanang bibihé kéné ngoyong. Iya. Iya. Joh. Joh, iya. Jongos. Bah. Oh, bibit, bébét, bobot. Oh. Yén pang berbobot kurenan ciné. Kéngkénan tuh. Cang urin. Kéngkén. Liang ibuné beguling. Begitu? Uluk-uluk megan pengdar. Yén pang berbobotnya tinggi, makan céléng, bang, kurenan ciné. Wéh, ada timbangan. Mana aku bobot? Bobot lu pang melah pang sing cing nyesel, pang bani cing ngajak pesu. Padahal cang bobot timbangan itu. Pang sing gobané jegég, tapi laksanané sing dong. Oh gitu. Pang simang gobo jegég, atiné jegég. Ah. A I. I. Oh. Intep di mandusné. Ada. Di ada kan? Jorok sih. Adi jorok. Kayak ngintip cuma sih. Di mandusné gé melalung ditu beintip pang tawang mulus apa koréngan. Oh. Patuh cara ciné masih. Oh. Apa? Intip mandus. U. U. Ulehan. Ibana yang gaé. Oh. Pang ada anggon ngemetin pianak, pang ada ngemetin kurenan. Nak lingsir maosan. Nggih. Utsaha talarapana, pageh-pagehin. Wih, wayah nih. Apa wayah tuh, kekot lun cara palan. Wayah lu sih. Ada yang cang sekat. Yang bulas-bulas sekarang ngapalan tuh apa larap-larapan. Larap. Rarapan bungut. Kenapa rarapan nih kan? Ayo nih. Baru sih mengatur rarapan itu. Kembang rampe ya tuh orang. Aduh, rarapan. Eh, eh. Égaran keneh ciné, gedénan bayun ciné. Gedénan bayun. Yén ci loyo ngadeg, kurenan ciné kagelang pisaga. Wah. Pisu pisagané mokoh. Gedénan bayu. Gedénan bayuné. Gedé bayu, ini baé sih mau kéjok. Ini kira. Gua tawang kéjok, cang bang ngirup. Ah. Aduh, nih. A, I, U, E, O. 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 Yén suba pada adung, nggih, yén suba pada demen, orang kendra ramané. Oh, idih. Idih. Medarsana. Medarsana. Oh, mau majalan dresta adat agama. Pedo banget. Wah, men bangun idih, men sing bangun, cang udah di. Apa tuh? Oh, bang bin pok. Oh, nih. Oyongang ibuné. Aduh, oyong bungutnya nyacat. Dia orang bungut alusang, Dik. Menapa orang? Penyaplokan. Mas gaya. Iya. Mana aja, coba, coba. Ngep, ngep. Aja ninggang. Ninggang kéné, kéné, Bu. Inggih. Persis ada kloset di situ. Kloset? Au. Tepuk tangan buat kloset sareng sami. Kloset tepuk tangan. Jelék ada ci kloset nih. Dijani lungi. Baru di toilet ada kloset. Ada. Udang pemain kemu ngencah. Jang, bu ditu di kloset di bungut, cang. Wah, begitu? Teka, foto pemain-pemain itu. Oh. Ih, Pak Topok, itu kali. Ija ngencah ditu, jadi bungut cang di kloset. Hai. Iya, pintu-pintu, gebang. Deng. Ih, dipaki, paki, paki, paki. Begitu? Yén sing adu ngintip, yuk, cang beten. Ih. Mus mekekeh, mus. Weh. Ada nang tetelu metelano. Dia tahu, Rok. Ples. Ples. Ah, bit kubit, seret. Ces. Bungut kloseté, Bu. Wah, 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 wah. Wih, aget. Oh, ya nak cewek. Men? Men penonton kéné itu dané di Sunyantara. Saya nak bajang-bajang kan, nak udah-udah, sen. Iya. Kéné dunia di ngajang, eh. Nih, ngijo kloset, eh. Begitu? Angon sandal, kéné sandal Swallow pejalangan toplek, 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 toplek. Nah, nah. Gitu dong, sepan-sepan widatong nih. Biar sing idang nahan sakit pasal, muka apa, bibu, set, bak, bak, bek, bek. Saya mau urap-urapan mau kloset, eh. Itu kloset lengah ada. Inggih. Yang cana kloset ngerti. Inggih, no. Ini kasal bumi, parfumnya lung, lu kacang pintunya. Oh, uli parfum. Uli parfum bukan kasal mubo ané mik, ané mik, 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 pasti bajang-bajang. Nah, kasal mubo ané sorot, panas-panas tuh. Balsem, deh, gitu. GPU. Dia buka ke kloset ini. Kloset ngerti aja. Baru mubo kan ke muka bejang. Ngalih dik. Dah. Aduh. Ya, apa orang sih, cang, kesautin, cang? Kloset orang sih. Eh, Bang, Hah? Kamu takon kén ci. Apa ketakonan? Yén ci nu mitus bén pidan, jani mati kata pidan, mitus dadi apa to ci né? Bas kéné jeneng bo jelék. Oh. Bikas bo jelék. Oh. Jak cang dadi buron. Oh. Dadi apa? Dadi ubuan. Wah, nak nu mitus dadi manusia ubuan. Iya. Ah, ubuan apa nih? Dadi bébék. Ditulungé. Wah, bébék 50 muané besik cangén betul. Wah. Wéh, mula dasar sih. Sing dah, men muda bébék kan nang satak, muané besik amat, amat. Oh, bangkiang cang urusan. Aduh. Saja ci nu mitis itu ngaji, raga hidup di gumi perlu telu kan pelajaran hidup. Telu apa tuh? Berpikir, berperilaku, berkata yang baik, bu pasti mencapai surga. Duh, ben liu, berpikir, berkata, berperilaku yang baik, bu pasti surga. Bu pasti. Duh, iraga kerentuang, wah, iraga mati ben pidan, nol pengman surga, pengman neraka. Duh, iraga nentuang, bu adus yang di atas, Sang Hyang Tuduh, Sang Suratmo, ané nyatet, Sang Jogor Manik, nentuang di kawahé apa ija. Oh. Bu tawang, tuduh kok empetin, eh? Bu mah, bedah rumah bu mancang. Aduh, nih. Naé tuduh, Sang Hyang Tuduh tuh ané nguduhang iraga. Ané nuduhang. Bener. Jani pang i déwék jak cang jaki dini. Hah? Aduh, masih ané nuduhang. Oh, bener patut. Dini di Suniantara. Dadi parekan madué dua agung tetelu. Lanang-lanang. Dua. Ida Dwagung Ari Sentanu. Ari né? Ida Dwagung Ari Wangsa. Yén ariné besik. Ida Diah Wulan Sari, kala mau nganten ka Buana Raja. Né dua né mabedan. Tu madan rwa bhinéda jelé melah sing dadi pasahan. Saja. Yén Ida Dwagung Ari Sentanu, mrajain sastra. Wah. Sing nganten-nganten kayang jani. Ndén saurin ciné bang A I W O né tu. Ah, teorin jangka jenik lho, teorin ci panjang. Bas lantang mau pahit dengan. Yén Ida Dwagung Ari Wangsa. Oh. Cina, Cina ajak Spanyol mémén. Cina Spanyol, eh? Bangsa Mongolia. Oke, jani pangkatné BA. BA. Mongolané. Tuh, ingat orang gitu. Sing demen ané. Was melali, matajen, ngintip cewek. Patuh cara ci. Hobi. Senang. Tawang ci senang. Engkén. Rejang rentengan di Balai Banjar jam kuda latihan? Jam 3. No, di wantilan puri né. Oh, di Puri Sunyantara tu jam 3. Jam 3 latihan. Ah. Ida jam 2 apa ditu? Wih. Wah. Aduh, Dwagung, nén, oyong, oyong. Udah aja kok matajen. Balih rejang renteng latihan. Nah, ini senang nih. Dia apa balian nih? Lén nepokin cewek musim kegugu. Jadi gini, itu kan seneng nih. Jadi mau kolam ya tanginin sing ya matangi, siang sing matangi aja. Oh. Aja tanginin sing matangi, pokoknya gamelan rejang renteng, jak mekeblas. Nah, oh. Terus, terus. Terus, maju, maju, maju. Iya, terus maju. Nah, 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 nah. Nah, nah. Tangi, tangi. Dikit, dikit, dikit. Eh, cek kalau main bulung aja lah. Dwagung nih. Mau tawang, Dwagung. Kan pas gitu, Bang Munur itu. Ledangan parakané kéné tu. Déwa, Bu. Nggih. Beragu uyun-uyunan tu cuma misi ngigel. Lén kesemutan. Apa beda kalender kéné? Dai. Apa ora? Badak, beli, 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 beli. Ini matur nggak ada cocok. Aduh, otak, otak. Sing ingetan nang bongol kanan. Ora ayam né nak sing ningeh né mati sik. Oh, mati nih. Oh. Wah. Wah. Yén bener ngomong, dia uling ditu ngomong. Ngene jadi. Uling ditu. Oh. Gaya. Oh, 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 oh. Hai. Gigi saya ngepuakin. Pakai galau makasih. Jaman ngena dan paras tadi tuh. Kayak ada di pikiran tuh. Ah. Pikiran tuh. Ikan, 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 ikan. Ikan, ikan. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Gua ngomong lagi. Apa sih kata mangsa kan ke sini? Kadén cim. Ho, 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 kadén. Hah? Kamu lagi tuh, lagi. Cara main céléng ci busana. Saya sih dah. Aduh, sama tangi. Tapi tak sirap. Tangi dong, tangi. Ah, udah ini sirap di Abian Center. Wéh, abian sénter. Abian sénter kuno aja tuh. Mau pincar gumi, Bu. Kan ya ada gumi mau pincar. Mara ngerti adané. Nggih. Nah, dong orang Dwagung nah. Mana itu? Gong Dé. Oh, Gong Dé. Gong Dé Agus. Aduh, Gong Dé Agus. Nah. Gong Dé Agus. Gong Dé Agus. Gong ditu cing. Ijo bilang ki lengah milu. Nah, segar-segar lengah. Apa raya? Matur wau para kaya topok. Ratu Gong Dé Agus. Ah, Gong Dé Agus. Tawang. Napi ya? Artinya tawang. Napi tu? Agus. Agus. Agak gundul sedikit. Awak Agus. Agus. Awakné madan Agus Topok. Ah, Agus. Agus agak gundul sanget. Topoké kemau mau. Eh, baik, gedé, gedé. Memang ke dalam puri nyacat di sini. Apa orang? Apa orang? Dan kali mangku puri kan. Untung sing ninggal. Eh, kok, kok, kok. Marah. Eh, ayo carané. Yang ukurannya jelek-jelek di kanan. Di kanan lagi. Eh, ada dulu itu. Sing ninggal, sing ninggal, alih-alih, alih-alih. Ini, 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 ini. Ini. Iki parakané belum merekak nih gitu. Apa omong ci jungkal-jungkal ci kanti kedék. Apa tuh kedék? Ya apa kedék itu yo? Don, sira buron. Tuh, Gong Dé Agus bagus. Bagus, bagus. Ada tidak orang bagus. Oh, oh, ya. Gisang. Ah, pada ngapa? Ajan sun, lah. Oh, sun yang igal mah kepek lengan yang ini. Dan pang cara iya nak polos, ya sing taén ngomong apa ya? Pang cara iya nak, cicak petel gitu. Ya, petel ya polos, cicak petel gitu. Pang lah parang cara topok, mara ya sing taén sunyi. Mulu hidup lu. Tanggal lu kadi ibu dadi buah ya kan. Dua kilo itu. Ini orang sing taén foto lu. Aduh, aduh. Oh, sing ninggal. Oh, kalau kau cek gedé omong becana. Omong becang bendan ci. Bendan ci amun cang sing itu. Nggih. Bocah ngelah kumpi mara tawang ci asané. Kéré bangké nasi. Wul, bat-batan nasi. Ah, beda. Kalau ngasén ci anu mendaftar ibu ke muka Komno Dawa. Ujang Komno Dawa mendaftar tuh. Ngai-ngai tuh nih. Kalau bogan mau kéré ngeseksek engal daftar ibu pang sing tanruh ditu. Mana tuh yang mendaftar di mana kau kan ngeseksek. Hah? Eh, ibarat ini kan beliau kamu. Ya, apa orang ini? Apa orang kita tinggal? Oh ya, oh ya. Dini je matur. Saja jani ci saja nu gedé. Dini, nu gedé dini ci matur cang bakal ada nama polos. Yo kan matur. Aduh, Bagong. Iya, iya, iya. Ah, biar dini cang polos ini. Tumben, tumben ya bersembunyi. Tumben ya. Oleh dunia aja tengil lagi berani. Pasti, pasti, pasti lah yang ngomong jak yang. Lah. Dan ngénten tu. Angket. Dan purun di tiang matur dan jelek tu. Apa sing bani yang meratu jog ragat duka kan dulu. Aja. Yén suba kéné parakné sing duka. Dan tu. Oh, jadi iya sing pesu peta ya apa? Itu bener. Aduh. Mau menyanyi nih sila genti nih ah. Dan tidak aja. Hitungan aja kayak satu, gue sing ngerti. Yén aja ngomong, gue sing ngerti. Kengken juga kita nih jaga tutan. Eh, Pok, nomor dua aku mulu kene kudu yang ragu dari parakan, kengken ikannya juga oke. Itu gitu, alih. Pakai ini apa jadi? Ah, oh, ya. Eh, Pok, alih hidup pengen. Gue sing dingo sih. Eh, tapi lu, tapi lu. Ajak tua dini, ajak tua. Sing maan gajih nyanan jangan. Tapi itu. Kéné. Nggih. Kéné, kéto. Tuh, ben kéto. Apa kéné? Belin yangé. Oh, itu dong gedé hari sendado. Oh, kenapa itu? Belin yangé. Sing ada ngenah ijo tuh. Wah, kantun. Ring muri tuh. Alih belin yang mana? Oh, yang mana? Eh, kalau ada. Badan api. Mana sini? Nah. Ya, ya. Benar, nah. Nggih. Nah, belin yang mana? Nah, nah, nah. Saya tidak benar. Aduh. Oh, mari kita jalan dulu. Jalan dulu. Nih, lah, ngawacin matur yang jalan ya, Gung. Oh, ini dulu. Ratu Déwa Agung. Terus, terus medal, kemudian tuh. Tersisip Hyang Ratu Agung Putra. Risampuné Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi wénten baos terus-terus. Nikain para kadué makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Wéh, luir ring kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Ayo, abdi. Cai parekan makadua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang. Tan mari ledang kayun gelah. Kén mawinan. Napi mawinan? Mapan suba mabukti santi kita. Segilik segulek sabayantaka. Inggih. Tuh mawinan. Nanti nolih. Dituan di Parhyangan. Nggih. Wangunan bidang kayangan. Nggih. Kayangan tiga. Panti dadi makejang suba sregep. Ini semula sangkaning pangubaktin panjak gelah. Inggih. Subaktin panjak ledang, Ratu. Tresna asih nyambung, Ratu. Ten dados basahan. Nggih, sugra, Ratu. Iya. Pamrek lasing daya. Napi itu? Yén biasané cédan parekan sing taén sing ini matur marep gelah. Menapi yang Jeng bisa ci matur tuh. Wah, matur nih bener-bener nih. Inggih. Kan kita kayun gelah. Niku mawinan Ratu seneng. Sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Ratu ngulik sastra manten. Kantos mangkin, kantos mategil turunan Ratu ngerah-ngerah rabi. Nah, kena jine? Ngerehan lagi ragane tuh. Ngerehan rabi. Dikit. Pengaturan teori, apa teori? Udah salah tampi nah. Iya, tuh. Kenah melot mlajahang dewekan. Pantun melot. Nah. Mlajahan anggo sapunika. Ini nama manipuan kelah madeg nah. Patut. Gegelaran sang antar. Ini nama? Punapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Prapiteng Prabu. Tiga. Lelima tuh. Aji Danur Danur. Ada kabaos aji peperangan. Tupang sregep nyakruwerti. Sregep. Nah. Pantes ya, nah, yén tuan petakon ditu mara. Iya, tuh. Nggih. Apa mawinan gelah sing ngamet rabi kayan jani? Nggih, napi, Mas? Napi, tuh? Setonden gelah lakar nepukin metemu ngajak ané ada di pian gelah. Boleh nyempena kok dia tuh. Aduh, Sesuai pesan. Cekek tu. Iseng lah macicingak jang cek sing ada. Tan wénten. Ingetang raos kelana. Irika janji ni Ratu ni panemayan Ratu yén sampun panggih. Nanti tepuk kaé lo. Ané ada di pian gelah. Nggih. Kalau ditu gelah arep pian. Nggih. Titiang. Berarti kita ada apa, Cik? Apa nakin? Ada yang gelah hari wangi. Wau, ring titiang ring taman, titiang nika nakin. Terus, minggir, aduh. Halo, Lur. Wéh, itu pahit, itu cepat. Wéh. Wéh. Ya. Wéh. Tiang pahit tadi ada bilang. Mendak ten kayun tangkil, au dikira tiang tangkil, pokok nerah ten kayun. Iya, iya, iya. Apa, Nek? Cek ae main. Sok gitu. Tapi ini tuh. Adengan, saya cara main uluk kok sini. Terus. Coba. Wah, amun main céléng ada, Cil. Begitu ten kayun tangkil. Ya. Nah. Wih. Biasaan tapi. Masang KB, masang KB. Pirang saya dewa tuh. Masang KB. Pamit nugra apa dan? Pasang KB. KB Bali empat anak. Pasang KB. Pasang KB. Pasang pamit lugra. Nah. Jadi saya begitu bangun. Pamit lugra. Bangun, ah. Bangun, ah, bangun, ah. Bangun, ah. Tangi, ayo. Bangun. Adi kéwasang ngiring itu, nah. Oke, kena puasa murah. Masuk dong, tuh, masuk dong, tuh. Mas. Adi. Nang suwun dewa keradak duduk buku kene. Ah. Aduh, aduh. Leh, aduh, leh. Beriku, aduh, ngeraos. Adi itu. Kanan dan ini. Oh, sat saja lah. Niki raos niki. Kan, kan nyata kena. Itu aku lali itu, Ratu. Ampun, pirang ada, Pak. Ampun, ampun. Ampun. Pi baos sendiri. Apa baos sendiri, San? Jangan mau baos. Kone nih, nah. Kengken nih, Adi. I Déwa putran telu jagat. Sareng beli. Bener. Kayuné jagat duwéné. Ning maning yén dadi dih beli. Sudéwa nepung tajen. Selegang Déwa mlajah. Mapan sastrané tu pinaka sesuluh nglanturang swadarman kauripan. Kan itu, nah. Lho, padha, Ratu. Ratu semeton sareng kalih. San matajen, Tu. Di Déwa masih kéto. Ngelah pamrajan, mabakti nek kapah-kapah. Nggih. Pesing sajan deh Déwa mabakti. Oh, setré panggih beli agung. Dan panggih tiang sesai tiang mabakti. Masih jepeng menang matajen. Sing dadi Déwa. Nunas sijian jagat menanging matajen kebleh tu. Ya, nunas sijian. Bumi pang slamet bumine. Ah, sadaging jagate gitu. Nomor bener. Pang slamet gumi tiang kadung baka gitu. Dan pang slamet. Ajang makejang. Nggih. Ajang makejang. Ya kadung bangka ya. Dah. Pan sing pete, sing ten pete tadi. Ibu sing ngomong beli. Api. Terus, terus sangkan syarat beli nawen Déwa, iya, ketangkilin ban parak netokok. Saya wangi, Ratu. Tapi wénten baos niki, syaratan. Karena nanti ya sing diajak ke kerja. Beli sing inget. Api. Iraga kada menyama jak dulu. Sareng tiga mas semeton. Nggih. Nggih. Tiang paling dhuwur né alitan beli tadi. Tiang, tiang Pak Tengah. Awina mapeseng gung Dé Agus. Adin tiangé ten ampun marabian. Né bener sandang raosang tiang. Pas bulan pitung dina, i adi matilar Puri Suniantara. Tungkayang jani sing ada otan. Tungkayang Paman Agung sing ada atur apa. Nggih, wénten kesabab mriki. Tapi ampun, ampun ya makerab kambé adin ya. Nah, niku boten unik. Wénten pepesan i adi. Napi to? Beli, wénten tiang budal-budal. Bakta nyén panganggon tiangé wadah gitu, wadah keben itu osok kasih. Oh, nggih. Panganggon i adi. Sané ring. Oh. Nggih, ya niku tuh. Nggih. Dia di tangan itu. Nggih. Ayo, ayo. I adi sing apa-apa kemana dalang. Dia mana? Nggih, nggih. Dalang ada siapa dalang? Ampun ya, makerab kambé ada dia. Ya. Ané ngundang dia. Saya sing ada. Urusan apa mai ke puri? Yang kene makerab kambé ada pesing. Mai, énggalin. Iya, wénten urusan apa? Mati, kena ngénggalin, kadang-kadang, eh. Aduh. Aduh. Ci mula sah ci, sah ci gedé, sah ci aja dago deh. Batas ningting sok kasih muné. Bat, bat, niki. Bat. Yang saya ningting muné kan, wéh. Wéh. Coba saya. Ula, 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 ula. Tapi aduh. Teng moto kopi, mau ngisak ya, tapi. Dadi sangsaya kayun gelah. Hah? Artiné penyasekan mula-mula nak ajak liu apa dah? Ya, di mana rek sing sok ini? Hah? Gandu. Tapi, hah? Gandu. Idang tan pura nyong ningak sih, idang ratu nih kayu. Ini nawang ki pelih nyeman nih. Nang, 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 periksa melu. Periksa niki. Isin itu. Oh, mangda pada tuh. Tugas gelah nah, ini pengangon ya di kejang tuh. Oh, medaging itu. Nah. Sira uning telepet demuyukan ya, nang. Sampai lah ke puri juga. Itu buka leh di sini. Anu periksa dumun, anu napitan sapunika. Oh, kalau periksa? Nggih. Apa sih itu? Wéh, ijo kunciné nih. Wéh, wah, wah, wah. Wéh. Apa tuh? Apa tuh? Ting-ting nih. Aduh, lén sama tukar. Dong, dong. Tadi nganggo gitu nih. Rok pasti. Arin ratu ini dumasang ratu kene pasti CO menyamar nggih. Nggih. Ya, den lah kena gedé. Meniki di ini sing dados angin. Rok penyeruane ada pemancing aja. Aji reksen ben aku, Ben. Adi gedé kene, Di. Mana nih? Apa? Apa ada nih, tuh? Penyaplokan. Aduh, ageng. Tuh madan BH. Coba, Ki. Ini baju kecil katanya nih. Baju kecil, Ki. Ah, mau kutang. Baju kutang. Lah, nggak mau, baru pas. Oi. Eh, jangan gitu. Nih. Sila lah, anu nih, Adi cuma. Sana lihat dulu. Sana lihat. Oke, oke. Boleh pos. Nah, jadi boleh nyemak sini. Iwang nyemak di dalam gitu. Iya, iya, sampai, sampai, iya, sampai, sampai jalan. Iya, iya. Sampai di jalan, baru. Boleh dulu. Mriki dulu. Margine. Iki margine. Rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwagung. Ledangan, druénin sareng Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok, Ratu Déwagung. Inggih. Pangabakti, Luh. Sané mangkin titiang ngaturang ayah, Ratu Déwagung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Sing mara bakti diraos, Luh. Yén saja Luh bakti kapining gelah. Jani dengan bakti Luh mara kapining gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg nata di puri. Mangda sida kadampingin Arda Naraswari, men yén saja bakti, Luh nyak dadi rabin gelah. Dados rabi. Rabin gelah, nyandingin gelah ritatkala ngamel jagat di Buana Ratu. Ratu Déwagung Putra. Nika gumanti mulan patu. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata, dados sangawara yukti patut kadampingan antuk Nariswari. Kémaon Ratu Déwagung. Kéngkén? Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa bes baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tuna parilaksanan titiang. Yéning sané mangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri, purin Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangda nénten sangkaning titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangda né pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Sandang Luh sumangsaya. Gelah suba sumeken, maan raos ajak mémén Luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san atur mémén Luhé kén gelah. Jani pamekas Luh nyak ngiringang gelah apa sing? Ratu Déwagung. Dados kémadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapanguwatur. Abdi kudiang kéngkénan. Apa to, apa to? Nah, nasib beli adané jani. Hah? Men mongké kéngkén. Saja sareng mungkin méngkéh ké mongké nyak ya beli. Tiang sih nak masih to nyaman, tiang. Iya, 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 iya. Benar. Tiang sih pasti masih. Oh, seken. Ah. Aduh, seken. Ini agak. Iki ada aja ngiring, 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 ngiring. Ini aja. Niki, niki panjuan dene to. Ayo, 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 seken, ayo. Matur. Hancur, titiang jomblo, lantas. Iki. Telah tunangan. Ngeling, ngeling, ya. Direkoman mau dek. Lek. Ah. Paman, Ci. Nu liu ada dum né. Ci dah nganten. Hah? Dah nganten. Nganten. Ngalih kuasa né malu. Ngalih kuasa. Paman. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magano. Lutung magano. Bojog munggah. Bojog munggah. Pak jeneng ki cara bojog. Berwadang. Mas, suruh matur sisip tiang Ratu. Nah, kayang jani. Ini loh. Oh, ini pada. Inggih titiang. Mirip nu jada-jada kena Luh lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nang ngoreni Luh. Luh Sekar Wangi, sotaning kawau adané. Kéto ja pakayunan Idané. Iringan. Mémé sing mapisalah. Yén suba Déwa cening ngiringan, mémé nak lega kenek mémé. Kéwala pangidih mémé mara kapining Luh. Da pesan yén énggahan Luh dini, abon Luh ka muka puri. Pangwit sing sakaning parilaksanan Luh kangin kauh. Rered wibawan puriné. Sing sandang to. Apa buin I Luh mawit uling dini di désa. Tumbén tangkil ka puri. Nang cai matur jati. Ya, ya. Kapining gelah mirip kuangan panyeroan di puri lakar ngajin Luh yén suba marabi ngajak gelah. Akéh pisan panyeroan. Mé, da ja besik, da ja lelima jak satus né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang gén, tenang gén. Nah, yén kéto suksma mémé. Nggih, Luh. Mé, suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén Mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba ngarsang buka kéto, Mé. Kéwala, mémé, melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwani. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Né pamekas, mémé. Sapunapi? Mémé, kéngkén niki. Sing, mémé ajak ngraos. Sing buungan, I Luh pianak mémé jani lakar ajak ka puri. Rahina mangkin. Oh, né pamekas. Dados. I Luh. Kan nyebénjangan, ya niki sampun wengi niki. Mapan suba panumaya, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sapunika. Oh, jadi titiang, titiang, titiang Ratu. Mémé, I Luh, di pada Luh Mongkég, ritatkala gelah makertambé, tangkil sén yén ka puri ya. Oh, mangdané titiang tangkil. Hadir Luh, hadir, hadir, hadir. Ah, beli penyangkero. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, udah apa? Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring imbok titiang. Mangdané jakti-jakti nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mbok titiang Ratu Dwagung. Pasti. Sapunapi inggahing dados rabi rika ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata ngenikin mbok titiang iriki. Lan bareng-bareng. Motor mirip beraosan aja. Mau apa lautan em? Dalem jani gitu tepuknya. Ngapa sujati? Rasa banget pesan kenah tiang ini. Bakal mapasahan kelawan ragan. Sakéwala. Udiang mené suba mirip kemenangan Ida Sang Hyang Pramekal. Suba jati karman mungkin ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala melah-melah nyén mbok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksma pesan nyén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang nyén Luh legan Luhé ngajak tiang. Kéwala Luh melah-melah nyén masih dini di pondok Luh. Sing nyanan mbok sumanangsaya. Melah aku sanya ingetang nyén tiang dini di pondok ngajak ibi. Nah, Luh. Punapi? Jani gelah lakar ninggal pondok méméné. Durusang, durusang, Ratu Agung. Soalnya gini, ingetang, pepesen gelah bin sepuh. Ritatkala panamaya padewasan gelah makertambé, tangkil saja ka puri. Sampun sumanangsaya. Sampun sumanangsaya. Nah, nah, kemudian titiang nyebut, titiang. Agung kelawan Gulik, titiang tukang sapa tak. Nggih. Nah, gitu, Mé. Lah, kan. Durusang. Nggih, puri. Nggih, durusang. Ada, Mé. Ada, Mé. Ada. Ada, Mé. Pelan-pelan, iya, jangan. Kayang né, kayang pekerap kami, Ida Dwagung, tiang tangkil. Lu hidup kayak itu aja, nah. Nah. Mé, rasa sebet kenah tiang, Mé. Jani suba maan galah né mautama né melah. Mé, apa, apa, Mé? Apa, apa, Mé? Apa? Eh, aduh, sedih, Mé, orang. Iya, Mé, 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 Mé. Ini, Mé. Tuh, hai. Lipa, lipa singa. Tuh. Agung. Dados. Tuh, tai, lu. Alon-alon, aku lupa margi. Iya, nah, motor aja nih lo melahang. Napa nak tumbén-tumbén tangkil ka puri, kan kita besekan. Sing jeg gelah ngalih, napa lo? Ngiring apa kita ngiring? Ya, ya, ngiring, kan? Durus mamargi Ratu Dwagung. Damel lah, damel. Oh, kita tak gitu. Anjing, tapi. Yo, mano. Nah, ini maksudnya, Raja. Sampun kawin panjenengan. Negak, negak, negak. Ida nak lingsir, ibu gelah, lawan gelah. Ning, wéh, lantang to déwané. Uling tuni ban aji ngati-ngati. Inggih. Kénkén pamargin Idéwané Labda Kari? Hyang Barinik nglungsur ajah irika ring Giri Kusuma sampun masta nyarik puput sampun aji kalih ibu. Astungkarané. Duaning titiang jaga madeg nata ngantosin linggih aji mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang bareng. Oh, cai makadadua parekan. Né bén sing né. Oh. Adi ada nak luh di kalangan Déwa Panyeroan. Dan ibu. Men. Men? Men. Dados somah titiang, rabi titiang aji ibu. Oh, oh. Kalangan Déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh ring puri tu. Calon Déwa sing kéto. Inggih. Nemlajah matur lho. Aja matur kéné. Nang sumekena. Matur, matur. Puri. Nang orén ya matur ling dija ya nyén adané. Matur lho. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Ampurayang sikian titiang. Dados murunan sikian yukti titiang. Tangkil riki ring purin Palungguh Cokor Déwa. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wastan titiang Luh Sekarwangi Ratu Dwagung. Sekarwangi. Titiang wit saking Waringin Sungsang Ratu Dwagung. Nang nén malu. Uling dija? Matur. Titiang wantah wit saking Waringin Sungsang Ratu Dwagung. Waringin Sungsang. Yang Waringin Sungsang kadén wewidangan jagat duéné. Wah, sing seneng. Beli. Alon-alon, Beli. Di sampuné tlektekan titiang tatua dangan Beli sané wau. Minabang titiang Beli lesu. Akéh dong Beli nyanggra semeton-semeton Beli rauh iriki ring puri. Pacang wénten karya pangarap gambih di pamekas. Yén dados tunas titiang, masanekan riin dumun Beli ring purian, banggiang titiang pacang natasang malih panyeroan druéné niki ring purian. Durus, Beli. Lang. Ning. Inggih, titiang. Lang. Pulang déwa nika. Inggih, inggih. Alon-alon, Beli. Sing nyandang sing to kayuné pamekas. Jani ibu lakar mragatang ka purian malu Déwa jagjagin ajin Déwané. Paman makadadua, inggih, ka purian iringan malu. Inggih, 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 gelah. Sambilang melajah atur-atur, nah. Patut ngopi, itu keberatan, anu, panyeroan, asik. Loh, ini malu, nah. Inggih. Ini yang paling lautang-lautang, Bu. Kejar ke jalan hijau. Loh, sing nyandang sing lo jejeh. Gelah malugra, bangun. Pakin gelah. Dados titiang. Dadi, suba gelah malugra. Sugra titiang Ratu Dwagung. Pang sumeken ja masih gelah mirengang sing kéto. Da nyén salah tampi lo. Inggih, Ratu. Nak mula seket ja, kenal luhé ngajak putran gelah. Ampurayang sikian titiang Ratu Dwagung. Dados nyalip manah titiang. Duaning sangkané sampun kayun putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampurayang titiang Ratu Dwagung. Sing kénkén. Disubané tlektekang gelah, alih uli jejelat. Luung cingakin gelah antes. Luh lakar dadi mantun gelah. Inggih, Ratu. Kéwala kéné. Yén dadi mantu dini di puri, nak liu sandang lakar plajahin. Pang bisa kapining panjak, panjaké bakti, luh pang kasuécanin masih sing kéto. Pang bisa kénkén sesananing dadi mantu. Tata titi, tata sila-sila kramané to patut plajahin malu. Yén orang aluh dadi rabi dini di puri nak aluh. Yén orang kéweh masih nak kéweh. Sing nyén dadi jegég dogén. Kéwala pang anut masih kabilang parilaksana. Sajabané ento gelah sang awrat. Yén alianten sing ya buka kéné Luh tangkil ka puri. Luh benehné lakar idih gelah kemu. Kapining reraman Luhé. Pendak gelah aji joli. Joli mas anggon menak. Pang ngelah beneh swabawa apan Luh marian lakar ngisiang gumi. Nampingin putran gelah. Né jani kéné. Angkepan gelah suba tresna, kapining ragan Luhé anggon calon mantu. Ditu malu Luh ngoyong di Saréti. Sandang Luh melajah, ada parekan, ada panyeroan lakar ngajahin Luh. Kénkén pola palih dini dadi mantun gelah manian. Pang sing ulian Luh nyanan ngreredang puri baraké dini di puri. Sing beneh kéto. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung. Risampuné wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Yukti dahatin mautama pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh, ngresep ya suba Luh. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Gumanti driki ring siwa duaran titiang genah titiang Ratu Déwagung. Kémaon aksamayang pisan. Yukti titiang panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten kirang titiangé pakalintang, tamet titiang kalintang. Yéning sampun wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Sadéréngé titiang wénten upakara pola palih titiang jagi alaki rabi. Sing dadi bareng-bareng, sing dadi bok ajak putran gelah. Mangdané titiang jenek rika ring Karang Kepatihan. Ditu malu Luh ngoyong. Inggih Ratu Déwagung. Titiang gumanti sairing, gumanti ngiringang asapunapi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Yukti sakadi atur Palungguh Cokor Déwa wau. Mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kémaon, sampunang Palungguh Cokor I Déwa pacang wana-wana ngendikin sikian titiang Ratu Déwagung. Sing sadar tersaya buin Luh, yén kéto lautang jujur ka Karang Kepatihan malu Luh. Yén asapunika, ledangang titiang lungsur mapamit Ratu Déwagung. Lautang majalan belah-belah melajah Luh nah. Sing ngelah pangrasa nang ngelah pangajarin kija kadén uling dunia. Ten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Jeg budang badik piragi titiang. Budang badik kénkén? Sané wau napi baosan Palungguh Cokor Déwa? Oh, sumenia, Paman. Inggih. Héi. Yén semuté dija mati, Paman? Karena di gulané. Memanis-manis saja malu gelah. Sakéwala kénkén manian? Gelah sing lakar liu ngraos, apan suba tuni liu gelah ngraos kapining Paman. Cutet kéné, kénkén ban Paman pelaksana. Gelah ngidih pang ya. Ngresep apa? Gumanti pawikan Palungguh Cokor Déwa, yén kadi punika banggiang titiang. Jalanang titah gelah. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Gelah kurian. Siaga. Aduh. Ini peserta ada di mana kan? Jani ada karya gedé. Karya pawiwahan Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra. Cai jak cang dadi ketua panitia. Tukang wakil cang ketua. Ci ketua aja wakil tukang sapu tamiu. Nah, nah, ngelang, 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 ngelang. Bek katamiu teko. Nah, jago sapu tamiu. Kemudian kalih rabin I Déwa. Ini rabin Déwa. Kalih rabin I Déwa ini. Hari ini. Oke, oke. Oke, oke. Wéh, jag-jagin rabin I Déwa ini. Wéh. Ing. Alih rabin I Déwa ini. Niki rabin tiang niki. Ngalang juang ya. Oke, oke. Masih ngidang nahan nih. Boleh. Lah, oke. Aji kali itu. Ampura. Jangan apa-apa. Dados durung kamanah antuk titiang wicara puniki. Gini nih, gini, gini. Dados kadi sapunika. Gini nih, apa nu mau biayutan gini unduk ini di purian, paling melah di puri raga baosang malu, ibu tututan jani, kéngkén di peranin. Nomornya satu. Duh, da liu luh ngraos, sawiréh né suba tengai, kéngkén titahan abu kabena, majalan luh, pang bena nutup uling puri. Duh, kan maluan. Né ané tagih nyai. Lé, iwang ané takonang nyai. Hé, agung dosa kurang pati nyai. Ulian nyai nyantul-nyantulin pajalan Yai Agung. Mula sing bohongan nyai mati magolog kasérét waké getih nyainé. Udah bisa, saya belum. Hé, cicing nyai. Mula tan pangrasa, kéwala pang tawang nyai. Ida Dwagung Putra madué ané madan tetagon, buin lakar makerap kambé pang tawang nyai lawan Gustin Bena uling Sunyantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik ulian tepang tawang nyai. Teka nyai lantas. Tan bina kadi rata, nagih mentik di gelung puri Buana Rajané. Nén malu, senu I Agung klincak-klincak. Da nyidang ngipi. Bakal masanding, isi masanding ngiring Ida Dwagung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapunika. Wénten titiang driki ring Puri Buana Raja. Atepun né makeber ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi driki ring puri. Wénten titiang driki. Wantah sangkané kayun pangarsan Ida Dwagung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Nggih. Wala kéné, sotonin becik waké tenas nyainé. Pang taén Dani Agung ngejapang kabajangan nyainé. Nyén nyai wilangi dini di tengah alasé. Inggih gumanti suéca Gusti ring sikian titiang. Itungang nyainé. Sampunang titiang pademana Gusti. Asapunapi antu, mangdané titiang kantun maur. Panggiang titiang pacang matulak wali mrika ka Waringin Sungsang, Gusti. Kéné, yén nyai nagih kanikmatan idup, aluh ban waké itungang. Kéwala Ida Déwa Agung uning, teked ka panak somah cucu buyut waké né mati. Kéwala kéné, ada idih bena tekéning nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang, titiang nénten madrebé napi, Gusti. Baang bena, pang taén nyai dadi tumpang salon Yai Agung, baang cabeng ka pacang nyai. Napi, Gusti? Dong puniki Gusti dot ngecapin kapacangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayun ni. Tan san Gusti taén masuluh di banyuné berek, ah. Dong pongah juari. Gusti dados prapatih drika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contoh né baik, né patut tekén panjak Gusti ditu. Né luung pantes pang Gusti panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bigas Gustiné sing bina tekén bigas bubuhan bigas Gusti. Kuing, kuing. Bos ngitu masak amerta. Hé! Yén kéné bikas nyainé, mati nyai dadi. Orang nyén ditu di suargan, bena Yai Agung ané nyeret getih nyainé. Padang kén waké, kecapan sing kapacangan wakéné, kadéna waké mati. Kadéna pepangga masih pangga. Dadi nyai. Hé, pang sing waké kasihan. Buron sarwa mangsa ané ada di tengah alasé. Teka Yai Agung mai ngaba bagah panganmatan bangkén jelema. Nu seger getihné, amah jani mayunya. Dadi wéh pesan kletek méméné lo. Kéngkén ya mbok lo ditu di puri. Mémé, sing ja mémé dogén ngrasayang buka kéto. Ipian tiangé masih jelék-jelék. Ipian umahé pungut, mémé. Cihna apa yén bénin ibu? Sing kena ban mémé lah malih-malih. Lantur. Aduh, mémé tulungin. Mbok Lo, bangun, Mbok. Sing pelih buka sipta dini bénin tiang. Kakang tutung Mbok Lo, nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mbok, Mbok Lo. Kudiang di jani. Jemaka, jemaka, iya. Iya, jemaka malu inget kabening. Iya, bakal ngalih, iya, malu ini. Kudiang kéné. Koné lakar dadi rabi. Dong udah dadi di tengah jalan. Mbok Lo. Dari yéh malu. Mbok Lo. Inget-ingetang ragan Mbok, Mbok Lo. Mbok, kang gagaran jani, Mbok. Mémé. Rasa nirguna pesan tiang anggon mémé pianak. Sing nyanan luh ngraos buka kéto. Né jani mémé matakon sampai bangunan luh. Nyén luh mawinan buka kéné? Ngraos, ngraos luh. Nyén ngawenang? Nyén ngragayang? Masaut Mbok Luh. Né ngawenang tiang buka kéné sing jaden. Bangun, Mbok Luh. Bangun, Ibu. Né ngawenang tiang buka kéné sing jaden. Gumanti wantah Ida Déwa Agung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Déwa Agung lingsir sané istri, Mé. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ugudan tiang, Mé. Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Ngaénang waké sakit ati, ngaénang waké jengah di jagaté. Kondén kadi rasa. Was tatun wakéné. Né jani buin Nyai malaksana tan rahayu. Kéwala atasna. Kéngkén pawales wakéné né jani. Né, jani nang puri. Mémé. Siap. Patut wirangun jelemané to. Dadi kelebihan kelimang yuda. Gedé pukul cainé rebut Agung. Kéngkén, Paman. Wah. Rasa liang pesan cingakin gelah semitan pamané. Menawi sampun dados maman macanipun. Gumanti Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sing pelih gelah, gelah pangabén akan bukutan. Nuwun lawan dengan pamané bukutan. Eh. Dong, adong, adong. Oh. Nah, ené. Nah, kéné nitah pakodan cainé mayang-mayang pianak wakéné. Sing lek cai, Agung? Hah? Sing lek? Nyajak naluh. Yén monggoné pakepang-kepang payasan cainé. Sing lek atiné, ha? Cuek. Hé. Nyén nyai sejatiné bani mai macelep bani madan ka Buana Raja. Tagihan kéngkén, pun tenas cainé. Huh? Tan bina nyai lipingané madan ngalih ka gidik. Tan bina saté nantang api kudang nyainé. Oh. Cai matakon nyén pakodan waké kéto. Nah. Bani mai nantang ka Buana Raja kéto. Né jani belak pedinang dah. Nggih. Waké sing jadolan. Reraman né pianak né cak-cak cai bayang-bayang cai tawang. Né jani belak. Yén saja mula cai pradnyan ririh duang cai. Lan, né jani adungang. Lan, né dera kesaktiané. Hé, mirib nyai sing ningeh ané madan orta. Penadian liaku kadi rasa uling di tanahé, kanti ka langit nyelek négéné, mabating kanti mabalik mai. Dari nang mani? Bang, tuh tagih nai. Waduh, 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 payu sakti. Waduh, waduh, waduh. Dah. Cara nalua, dah, cara céngcéng kebes, polon. Sangkal pabedikan, Ratu. Tekan yang teka, deh, Ratu. Nah, jani, yo, iki carané né. Kisedan. Aliang UGD né. Ayo. Ada. Iya, yang apa itu, dulu? Oh. Mémé Déwa Ratu Agung. Oh, né. Né bos né. Oh, Mémé. Mara tlaktakang panganggon Ratu. Nyak saranaga bata. Kapéng-kapéng. Aéng muling betén sampai kedon méméh Déwa Ratu. Héi! Pebalih sing tawang, pebalih matan. Kénkén to. Dong sing merasa dija Nyai mamunyi né. Hah? Kadénang ditu ka pengkalukan Nyainé né mamunyi. Puri Buana Raja. Gelahné pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kénkén pisan. Cara naga banda. Né suba, kéné suba yén Sang Nata Ratu luih. Naga banda orang Nyai pantes apan sugih tanpa tanding. Yén ketekang waké. Mémé. Uli di panganggon Nyainé. Pecah gelah. Sesét pasranting. Yén sing pelih ban waké marga, Nyai kutén pundukan, ah. Jejeh dia. Jangkah jumangkah mapeta Nyai dini di purian. Ping! Ya kan? Waké orang Nyai kutén pundukan kéto. Panganggon wakéné sesét pasranting kéto. Eh, ya diasan waké kutu pundukan, panganggon wakéné sesét pasranting. Waké nawang. Né cén patut laksanayang wakéné cén sing patut. Sing sara Nyai. Raja di raja, dadi agung isi gumi koné. Kéwala Nyai sing bisa. Nuturin Nyai panjak, ngemai panjak di belah-belah. Nah, di kéné-kéné kebakti panjak. Hei! Sing bisa nuturin panjak. Ané jelék-jelék kal bang tetudalan di panjak. Dong matan Nyainé niki numpukin. Kuping Nyainé niki ningehang. Yén mula saja waké sing bisa tapi nang panjak. Hah? Yén sing pelih téban waké. Nyai mai ka purian wakéné Buana Raja. Miribang semen Nyainé ditu bebak, mai ka purian wakéné Nyai lakar kojokang bangké kéto kala nyidang. Wéh. Jag madarma wacana pagodan Nyai. Kéwala disubané tlaktakang waké. Uli kijapan matan Nyainé kena ban waké narka nyén pagodan Nyai. Yén sing té mula Nyai numpangin prauné suba sarat. Genitné mas kaliwat genit. Hah? Kénkén. Oh, genit. Saja. Waké mula genit. Yén sing waké genit, duh kapan waké sida ninggalin puri Buana Rajané dadi rabi mai dini. Kangin ki tukang waké, raja Buana Rajané dini. Kangin ya majalan. Idep néné kénkén. Mirib bos tebal sing sabuk dini. Hah? Bani Nyai ditukup pangalokan wakéné mapeta bukan. Dadi mati. Datang. Yén sing mula waké andel. Andel waké kebisan wakéné. Duh kapan waké bani mai ka purian Nyainé. Uli petan Nyainé waké benawang aku. Odong ni Nyai mai ka puri yén sing pelih ban waké. Uli waringin sungsang, Nyai ninihin panak Nyainé dini ka puri, waké sing bina. Waké ninihin panak, waké ninihin puri, kénkén idep dini. Oh, kéto. Ya, kéto, kéto, itu tadi. Ya, jadi waké nana. Kéné, mapalu né jani ajian geledang maya. Nyai ngelah, waké ngelah, panugrahan sugra Ida Betara Mahakali. Kapaica Ida di pamuning, jani setokang kawisésan jani kelawan kowe. Lah, ya munyi, yén saja ketemu. Lah, udah. Beli. Matangi, matangi. Beli. Déwi. Beli. Saya kena Déwi, Déwi. Matangi, Beli. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Matangi, matangi, Pak. Éling-éling, éling-éling, angan-angan beli, beli. Matangi, matangi, Ratu Aku. Titiang rabin beli. Nih. Titiang rabin beli. Nang éling-éling angan-angan ini, Bu. Jangan pikayun duéné. Matangi, matangi, Ratu. Wéh, nih, Diah Bedawati, nih. Titiang singgih Ratu Hyang Begawan. Obah yasan bapa, obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel gringging maya mai ka Buana Raja. Pang nyidang cening wasa wasi nangkep di Sang Raja. Ning, mapalu gringging maya. Asapunapi? Kenapa di Déwa ngingetin? Nah, yang cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké I Déwa. 20 tiban ané suba liwat. Yéné Mbok Luh. Ampurang ragan. Kemudian Déwa kita kaping ragan. Dadi manuk linget kaping ragan. Kaki pinunuk. Légong! Nah, kemudian beli apa kénten? Titiang rabin beliné, titiang Bedawati, titiang rabin beliné, titiang. Sih. Sajawaning punika. Nang, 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 nyamping I Déwa. Rabin titiang. Nini takon nini. Bagong. Sajawaning Ida Yari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Nah, alit maka kalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Inggih, Ratu Agung. Mémé, nak kéngkén sujatiné unuké. Nang da mémé siap, mémé. Nang orahang kapining tiang, mémé. Ampurang ragan aji. Pelih mirip pajalan ajiné pidan. Yén dadi pangidih ajiné. Ning, Prabu, namai Déwa. Niki, niki nampak beli, niki, niki nampak beli. Nah, kénten, kénten. Saja buka atur ya Paman Patih. Tuh gumanti Diah Ratna Sari, praminé kapertama. Ané biak aib I Déwa. Tundung I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak raris. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Pangulun Sétana. Tedun malarapan tangis, mapaica panugrahan gringging maya. Kéné cening ngisi gumi dadi ratu. Percuma Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ka ring Widi, yén atmané disengkal di sekala, jani biak apa ada stan pun muang Widi. Ratu Dusta titiang dados sang awrah titiang. Dikéngkén cening bakal mapada kenti tekéning sang maraga. Atma di niskala, yén sing di sekala melahang Déwa malu. Mawinan degdegang kayun Déwa. Suciang kayun cening pang saja madan ning. Né, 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 né. Ning. Inggih titiang Ratu Yoga. Men kéngkén, ada kayun Déwa kal dini di puri. Yén dadi pempiriti, lan Déwa di puri ngajak panak-panak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Begawan. Rita pangandikan. Balik, balik. Oyong-oyong malu nini, nini. Suba Ida Hyang Bhagawan, suba nini diajak di depan lepasin. Kéné cening kayu waé, Pan. Ilo, ilo. Nini oyong malu oyong-oyong, ibu masih. Apa-apa lagi? Ratu Hyang Bhagawan. Man, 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 kéné. Rita pangandikan mangkin ampurayang sikian itu. Bang Hyang sampun titiang iriki ring waringin sumpu. Sareng pianak-pianak. Dadéné kal mabalik ka waringin sungsang, ajak i cening-cening ayu. Nah, nah, ditu bengoyong gelah bedini di puri. Namanya ini. Inggih, setiap. Cening. Ya. Nang mai-mai paekin, Bang. Oh, oh. Ayu, ayu, ayu. Ayu, ayu né, ayu. Melatang cening ngopi kayu. Inggih. Pirengang, pirengang baos bapa. Yén cening bakal ngopi kayun, nganggoné ya I Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil. Tunak semeton Déwa. Hah? Bukan aja gitu. Aden Déwané pejang. Masa meten, masa meten, masa meton. Bukan aja gitu. Sing dadi, Déwa, sing dadi. Bapa sing masalah mapan cening sing ning tuara ya nawang jani bapa natasang. Oh, yes, yes. Yes, yes. Bayu ngaé komoh. Tanpa banjar undang céléng. Ané patut jani anggon Déwa rabi ngisi jagat dini di Buana Raja. Né tuah ratun jegég ini. Yes. Lila yang pesan kayun cening. Mén gendang ngajak becak di atap. Saya Ratu Hyang Begawan. Titiang dan guru. Tunas titiang né mangkin ring sini Ratu Hyang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten taler ponakan titiang nika lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten nak ada manuk niki sapunapi. Iki belediané Bang. Wénten maduéné. Cening putra Suniantara. Inggih, watang dadi bisa. Mengkéngkén ayu cening. Nika sapi sira, né? Né wantah putri raja né dini di Buana Raja. Nika. Oh, bener. Tuh, prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okané. Nah, ya, Begawan ledang sing Begawan. Go, kéngkén jadi nih. Sekian, sekian. Énten tuh. Hah? Anu becik. Oke. Bébék jantung kan tuh. Apa boleh gitu? Salah, salah. Masih bapak curut dua jak kidang nggih maca. Wah. Angsa hang kangma. Itu, Bo. Ngidep, nah, ngidep, ngidep. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Iya, pragat apa, kangma ngoyong, nggih. Niki, jagi tunas titiang dados, nggih? Tunas kéngkén. Mangkéné. Anggén titiang somah, tiang begawan. Anggon rabi. Inggih, patut. Bakal kemo ajak Déwa ke Suniantara. Inggih. Nyak-nyak beli. Jatuh. Yén suba pada jumpu, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Né Radén Raja Putra Buana Raja ngambil ke Suniantara. Jani yén cening dini di Buana Raja ngambil putriné. Buana Raja ajak Déwa ke Suniantara. Kelotah dini suba di jagat. Keraos makedengan. Sing dadi cening. Aduh, titiang polih nunas tu. Yén nunas. Kéwala kéné. Nyeroané. Yén kedeh pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa anggon bapa pianak. Mamen kéngkén cening. Mangkin dumun singgih Hyang Begawan. Men yén mangkin Ratu ngasayang puniki pianak kualon titiang men putran singgih Hyang Begawan irika. Sapunapiang wénten nak lista ayu. Sing kéto. Nggih, sapunapi. Idih bapa beras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rabi. Wah! Ayu, ayu, ayu. Kéngkén yén kéto. Aduh. Oh, bener. Aduh, aduh, aduh. Nah, titiang ten ngelanan timpal. Nah, nah. Oké, to. Belum kerago, kupi kan urus juga. Aduh, bodoh. Nah, kéné, Ning. Nggih. Éling I Déwa itu masih cening Diah Bédawati. Inggih, titiang singgih Hyang. I Déwa nglarang ané madan Grénggéng Maya. Ngardi ané madan penyah jagat di Buana Raja. Lilayang pakayun I Déwa. Kéngkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Risampuné manah-manahin titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten makueh iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning Hyang Begawan. Dabdab makerab kambéné. Lan-lan di puri baos sepin. Nggih. Jalan, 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 jalan.